Үтүө күнүнэн барыс биэрии көрөөччүлэрэ, бүгүн биһиги Чурапчы нэһилиэгин дьоҕус дьарыктаах тимир ууһугар Денис Завласкайга ыалдьыттыыбыт. Биэриибит ыалдьыта Денис сүрүн үлэтин таһынан бэйэ дьоҕус дьарыгын хайдах саҕалаабытын, сайыннарарын туһунан көрөөччүлэргэ кэпсиэҕэ. Дьэ, бүгүн барыс биэрии көрөөччүлэригэр анаан бэйэҕит туһунан кэпсииргитигэр, оттон аан бастаан дьиэ кэргэнин, бэйэҕит тускутунан сырдатаргытыгар. Үтүө күнүнэн. Мин Залский Денис Васильевич диэмин. Чөрпчүгэ олорбуппут ыраатта. Мин 2003 сыллаахха институкка үөрэнэ кэлбитим. Онно онтула баарбын бу Чөрпчүгэ. Күдьү күтүөттүү хаалбытым. Манна Карсанаевтар дьиэ кэргэттэригэр күтүөппүн. Бары эмиэ туох сиргэ кэлбитим. Творческай диэн буолар. Истэнньэҥ дьоҥҥо кэлбиппит. Кэлбитим. Онно билигин Чурапчытааҕы физкультура институкка саха дэгит көрүҥнэригэр тренеринэн дьарыктанабын. Үлэлиибин уопсайынан. Основной үлэм. Денис Васильевич бу саха дэгит көрүҥнэригэр дьарык оҕолору чаты дьарыктаабытын ырааттаҕа дии. Онон эйигин өрөспүүбүлүкэ дьоно-сэргэтэ билэр. Онон эн ханнык саамай оттон биллэр иитиллээччилээххиний, кимнээх баалларый, олор турдустарынан сырдатаргар? Сөп. Оттон уопсай дьарыктаабытым, 13 сылтан дьарыктаабытым. Сөп, онно биллэр многоборецтарбыттан биллэр многоборецтарбыттан Петр Старостин бастакым. Онно Айсен Батуев, Айхал Бүлтээсэп, Владимир Шологонов, Владимир Строев, Тимофей Большаков, уонна бу быйылгы Дыгыҥҥа кыттыахтаах ким? Слепцов Руслан диэн 19 саастаах чипкис студент кыттыахтаах. В основном бу институтка дьарыктыыбын. Бу студенттар кэлбиттэринэн, ким баҕалаах кэлбитинэн, ким кэлбитинэн, барбытынан оннук дьарыктыыбын. Сөп. Онон таһынан оҕолору эмиэ дьарыктыыбын. Сөп, онтон бу кэнники кэмҥэ ити биир иитиллээччилэрбин кытары дистанционно эмиэ үлэлиибин. Допустим, билигин биир иитиллээччим Хунтарга бар. Сөп, ону быйыл Дыгыҥҥа кыттар эмиэ Тимофей Большаков. Дистанционно үлэлиибит. Киниэхэ былаан ыытабын, онно маннык маннык гынаҕын диэммин быһаардахпына кини үлэтин оҥорор, уонна бу күрэхтиилэргэ кэлэн кыттар. Ааттаах-суоллаах уолаттарын дьэ хаамай улахан ситиһиилэрэ ханныктарый? Вот ити хаамай биир ситиилээхпититтэн Петр Старостин Дыгыҥҥа 2014 сыллаахха бастаабыта. Соһуччу барыларыгар да. Онтон 15 сыллаахха иккис буолбута. Онтон 18 сыллаахха Айсен Ботуев үһүс миэстэ буолар. Онно ол кэннэ пока миэстэ кэлэ илик эрээри, мин ити Дыгын буолбакка эрэ Манчаары чемпионнара бааллар. Манчаары чемпиона Большаков Тимофей. Онно призердар бааллар. Попов Петр оҕолорго. Онно Слепцов Руслан былырыыҥҥы ааспа Манчаарыга үһүс миэстэ буолбута эмиэ. Онтон бэйэҕит ханнык көрүҥүнэн дьарыктанаҕытый уонна оттон улахан ситиһиилэргит ханныктарый? Онтон мин бэйэм эрдэ эдэр сидьэн диэн буолар бу. Мас тардыһын дьарыктаммытым. Ону мас тардыһы тренерэ да этим. Сөбүндэ мас тардыһар эдэр тиһилэрим диэн Манчаары оонньууларыгар 2009 сыллаахха үһүс миэстэ буолбутум, 12 килэ. Онно 2007 сылларга иккис уонна чемпионакка иккис уонна үһүс буолааччытым. Уонна турнирдарынан эмиэ миэстэлэһэн турдахпына араас турнирдарга, күрэхтэргэ Россияҕа даҕаны уонна республика да иһигэр. Дьэ бу сүрүн үлэн таһынан бэйэ дьоҕус дьарыгын туһунан биһиэхэ кэпсииргэр хаһан саҕалаабыккытый? Сөбүттэн бу дьоҕус дьарыкпын мин уонча 16 сыллаахтан дьарыктаабытым һэ. А так ол иннинэ оттон оскуола айан үөрэнэ сылдьаммын син биир уһанар этим. Уруһуйдуур этим, уһанар этим, тимиргэ эмиэ сыстыга соҕус этим. Сөп онтон ити төрөөбүт күнтэн саҕаламмыта. Биир табаарыска тугу бэлэхтиирбиттэн диэн. Онно тугу барыта баар этэ. Онно толкуйдаан бараммын ити интернет ситимигэр көрөммүн үөрэммитим. Оҥорбутум бастакыбын. Онтон ыла бастакы сүгэбин оҥорбутум. Онтон ыла бас уже хагалаан оҥорон хагалаабытым. Ити бастакы хакааһы биэрбитэ ити кондитер Наталья биэрбитэ кэргэнигэр. Сүгэ оҥорбутум. Онтон ыла маннык уже сыл аайы баран испитэ, баран испитэ, объемум улаатан испитэ, оҥорор объемум. Онтон аны ыртахпыт, еще батлиһыртахпын аны пандемия буолбутай. Пандемия буолбутугар аны бириэмэ элбэх баар улаабыт. Онно сварочный үлэҕэ ыстыбытым. Эмиэ самоучкабын, ким диэрэппэтэҕэ да үөрэҕим да суох. Онно эбии станоктар ылан, инструменнар ылынан, эмиэ Күрүөлэри, мангааллары, вороталары, калиткалары кованнай холодниковканы дьарыктанабын. Онтон билигин оннугунан эмиэ дьарыктанабын. Бу сакаас киирдэҕинэ хайынан, онтон кыһынын үксүн наар сүгэнэн. Сөп. Бу сүгэҕин оҥорор идеяларгын дьаханюччалы хантан ылаҕытый эбэтэр бу хакаастыыр киһи бэйэтэ этэн көрдөһөр дуу? Онтон индивидуальный үлэлиэтибин үксүн. Манныгы ойуулары талаҕыт туо диэммин уонча ойуулаахпын. Онтон маны талаҕыт туу, малаҕа талаҕыт туу эбэтэр олох маннык за энную сумму сөптөөх кэпсэтии бардаҕына олох атын ойууну эмиэ уруйдуохпун эп. Сөп, ойуутун түһэриэхпин сөп. Уонна инициал, аат-суол, хоһоон маннык суруттарааччылар. Быһыытын, таһаатын эмиэ уларыттараллар. Оны эмиэ индивидуально эмиэ ылсаммын оҥоробун. Онтон бу көрдөрүүгэ бу сварочнай үлэлэргит тураллар дии. Холобура бу мантан хаас дьэ сайын сакаас бөҕө киирэрэ буолуо бу манныктарга. Бу үлэлэр тустарынан биһиэхэ кэпсиигит. Сөп. Бу костровой турар. Бу таһырдьа бу костер оттоллор. Онно тула олорор гына оҥороллор дии. Бу тула таас кутуллуохтаах. Оччоҕуна онон уот отторго Эти көлүөһэ Бу көлүөһэ дискэтэ диэ. Аха, улахан массыына көлүөһэтин дискэтэ. Оны маннык гынан оҥордоххо үчүгэй көстөр бэйэбэр баар маннык эми. Аха, салгыы көрөн иһиэххэйин. Бу эмиэ дровница диэн оҥорбутум. Бу бэйэбэр оҥорбутум. Судургу туох баар материалбынан. Сөп, ордубут бу күрүөттэн ордубуттар этэ. Онон эмиэ интернет ситимигэр көрөн мин бу мас хаалыырга дровница диэн буолар. Аха, онтон бу мангааллары билигин акастаан хаҕалаан эрдэхтэрэ буолуо да? А, бу мангааллар оттон хылын аайы баччаларга иһин биир оҥоробун. Хайдах клиент баҕарарынан почти тугу баар оҥоруохпун эбэ. Кини бэйэтэ баҕалыан наада, онно сууматыттан инньээччилэр. Онно эмиэ быһаарсабыт бэйэбит онно. Бу бэйэм мангаалым турар боростуой. Бу идьэ дьэргэ диэн оҥорбутум, кыра дьоҕус гына диэммин. Онтон бу барнай олоппостор диэн буолар булааду. Аха. Сөбүтэ бу. Бу барнай олоппостор тураллар. Бу эмиэ бириэмэ баарына маннык кыра иэйии киирдээнэ оҥорооччубун. То интеллигент заказтар диэн ити бу бары селоға билэллэрэ буолуо. Ити сыл хыпараларын оҥорооччу оҥорбутум уоттаах гына. Ити туох иннигэр площадь Ленина турар. Хаҥа дьыл сыпаралара. 2000 106, 105, 104, 102. 103-тэн аҕалаабытым да. Оннуктар оҥорбутум. Онно ити Чурапчыга остуолбалга инэн турар ити оһуордар бааллар. Онно али интэриэһинэй онно ыһыахтыыр сирдэргэ эмиэ маннык күрүөлээх туохтары былырыын оҥортолообутум. Күрүө хаһаа иһигэр маннык туох сэргэлэрдээх эҥин. Онно бу Чурапчы юбилейыгар, нэһилиэгин юбилейыгар ол тумуска, күрүө тумуска тоҥорбуппут. Олорор лавочка, ити төкүнүк. Сөп, интернет ситимигэр элбэх киһи көрбүтэ буолуо. Хаацка түһэллэр. Киирии, күн киириитигэр таххытыгар, аны арыйатын оҕус гына онно оҥорон хаалларбыппыт, это бэлэх оҥорбуппут. Билигин онтон бу мастерскайдаргар иин оттон бэйэҥ оҥостон билигин бу сүгэ сакааһа киирэн турар диэбитин дии. Оттон онтукайгын оҥорон биһиэхэ кылгас көрдөрөргөр уонна оттон баран көрүөххэйин да. Дьэ, Денис Васильевич билигин сүгэҕин аан бастаантан туохтан хайдах аҕалыыргын, оннуттан оһуоргун хайдах түһэрэргин кэпсиигэр. Сөп чэ. Өссө бу основном бу сүгэм заготовката бар. Сөп бу бэлэм үгэттэн быһан оҥоробун. Бэлэм үгэттэн. Ону бу билигин болгарканан полностью быһыллаатар. Сөп, оны бу кыра полировката, оны кыра отделката хаалан турар. Сөп, ол кэнниттэн уже полировкаланыан наада. Онно уже ойуу ойуу түһэрээһинигэр мин барыахха наада буолар уопсай туох процессор. Оттон хас да этаптаах бэлэмнээһинигэр. Оны билиҥҥи бу бэлэмнээһин этабыгар дьон быһыыга. Блин, а то бу сүгэни оҥорорго оттон бэйэҕит харыстанар туох малларгыт Бу средство защиты диэн буолар булла дии. Биир бу быыллаах, онно бу биир респиратор постоянно туһанабын. Сөбүтүн аҕа бөххах киирбэтин гына диэммин. Сөп, ону таһынан бу болгарка үрдээх улахан тыастаах, ону бу эмиэ кулгаахпар эмиэ хайаабатын диэммин онно туһанабын. Онно бу. Кожаный перчаткалар кыра киһи буолаллар. Уокка умайбат, ол иһин үчүгэй. Дьэ, бастаан туохтан хаҕалыыбытый? Бу манна мин туораан биэриим. Сытыытын тупсат халас. Аа, кырдьык даҕаны. Онтон билигин салгыы маны уруһуйун түһэрэҕит да? Эбэтэр Билигин өссө даҕаны бүтэрэ ыраах. Аалыллыан наада. Араас гриттаах тухтарынан, шлифовальнай кругтарынан бу көттө. Онтон аны илиинэн эмиэ араас гриттаах шкурканан аалыллыан наада, полированный кумааҕынан. Ол кэннэ биирдэ уруһуйда бар түһэр. Бу сүгэлэргитигэр эмиэ чехолун бэйэҕит тигэрэтигиттии эмиэ? Аха, бу манна иһин биитигэр чехоллубун. Оны кылгас гына. Оны билигин бу оҥоруохпут. Билигин бу пока маны ууран биэхпит. Уопсай размера таҕыста, оччоҕуна билигин чехолун оҥорорго баар буолар материал. Чочоҕуна билигин чехол оҥорор мастерскойугар баран көрүөххэйин. Сөп, бу аны чехол оҥоруута кэллибит. Сүгэбит бу бэлэм сытар. Сөп, онно бу бэлэм гына маннык туох оҥоробун? Туох диэн лекала диэн буолар. Бу трафарет курдук. Сөп, ону манныламмыт билигин түһэрэн бараммыт мантан чехол таһаарыахпытын наада. Чехолга эмиэ халыҥ тирии барар, 3 миллиметрдээҕин оҥоробун үксүн. 2-3 миллиметрдээх тириинэн, халыҥ ынах тириитинэн диэн буолар. Биир сүгэни бүтэрэрбэр миэхэ эрдэ бастаан хаҕылыырбар үс күнү быһа олордум биири. Сөп, отто билигин илии атах баран диэбиккэ дылы. Күҥҥэ биэскэ тиийэн оҥороччу. Эрдэҕин элбэх оҥордоон дии. Уопсайа балтараа тыһыынча курдук оҥордум. Элбэх эбит дии. Ол иһин киһиттэн үөрэнэр кэмэ кэлэр диэбит курдук. Бу онтон бу үгэлэргэр бэйэҕит бэлиэҕитин, инициалгытын иҥин хааллараҕыт да? Аха, сөп сүгэлэргеттэн бэйэм ааппын суруйабын оттон инициалбын хаалларабын зд диэн. Заловский Денисте. Атын үлэлэрбэр бааллар, олору хааллартыбын. Сөп, маннык примерно маннык буолар. Бу туох диэн бу черновой вариант диэн. Сөп, маны ыламмыт бу маны килейдиэхпит утарыта. Утарыта килейдээн бараммыт. Бу туттарыллар тугу эти быһыдьар дьэ. Билигин тугун оҥоруохпут. Тугун килейдиэхпит. Килейини хотоммут, килейгэ ууран биэхпит. Түргэнник куурар. Түргэнник куурар аһа. Бу уруһуйдарын иин холобура бу холобура бу бөрө бар дии. Бу иин уруһуйдаргытын бэйэҕит уруһуйдугут да? А ити мин араас методы туһанабын хөп. Трафаретнай үксүн оҥоробун. Сөп, онтон хороҕор уруһуйдааччыбын. Дьиҥ бэйэбин бэйэм илиибинэн. Онто үксүн ити түргэн оҥос буоллун диэммин трафаретнай тугунан оҥоробун. Онтон оҕолорун иҥин холобура интэриэһиргээн киирэн көмөлөһөн тугу эмэ оҥоро сырыттылар дуо? Онтон уол биир оҕото куллаахпын. Онно онаалы кыргытта булла дии. Уолутта иһин маны харыйдахпына иһин оҥорор. Манна ону олоот, маны онно кэтэттингэ. Пока онно сылдьар алтыс класс эрэ. Пока онно улаханнык киһи ылсар гына улаханнык ылса хайык. Бу кэмигэр онто бу үгүлэрбин кэпсиэхпит. Сөп, бу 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 бэлэм үгэлэр. Сөп, основном маннык үгэлэр агастылар. Онно маннык үгэни оҥоробун. Бу хороҕор икки ойуулаталлар. Онно маннык бу инициал баар буолар. Сөп. Бу дьиҥ маннык бухан тэлээ үгэтэ буолла дии. Ону бу быһан сотон ыраастаан бу кырыһыбай оҕус гына оҥорон биэрэбит. Ханнык саамай ыраах иттэн хакаас киирбитэй? Санкт-Петербурга ыытааччыбытым да. Бу олохтоох хахалар ыыппыттара. Онтон оҕо кимиэхэ эрэ подарок оҥорбуттар. Онтон быыстапкаларга холобура бу дьаарбаҥкаларга кыттаҕыт дуо? Оттон туохха улууска буларга постоянно кыттабын. Сөп, улууска булар туохтарга конкурстарга, онно ити выставкаларга наар кыттабын. Ону таһынан бу туохха Дархан ууска иккитэ кытынным. Аты атыыга диэммин эрэ. Мин сүгэ диэн туспа туох буол, раздел суох. Кини онно быһа күрэхтиилэр буоллар, мин Дархан уус диэҥҥэ эмиэ кыттааччыбытым. Онто быйыл кыттаммын отучча үгэни атлаабытым эмиэ. Сөп, онно үчүгэйдик хамаҕатык барбыта. Эбиэккэ диэбитэ бүттэрэ үгэлэрбин. Сөп, онно өссө даҕаны хакаас ол кэннэ эмиэ оҥорбутум. Онто бу билиҥҥи кэмҥэ пока сварочный үлэбэр напор упор оҥорон дьарыктана сылдьабын. Онтон бу сүрүн үлэҕин, дьиэ кэргэҥҥин хайдах аттарынан бу бэйэ дьоҕус дьарыккын сайыннараҕыный, үлэлиигиний, хайдах бириэмэ булаҕыный? Оттон бу тренерскэй үлэ арыый даҕаны кыра бириэмэлээх оҕус, оттон кыра диэн буолар да. Мин биир бириэмэ баҕалаах баҕанаах да дииллэр буолта. Ол курдук киэһэттэн киэһэҕэ хасыда да хасыда эрдэ киэһэ хойукка диэри иһин биир үлэлиибин. Бу хатаан ыппаппын. Иллэҥ диван киэргэлэ хатаан буолбаппын. Ытабы маннык иһин биир тугара иһин биир тугара гына сылдьабыннар. Сүрдээҕин кэҥиибин уонна толкуйдуурбар иһин маннык үлэлии сылдьан иһин чэпчэки соҕус буолар. Сөп тугара гына сылдьан бу билигин өр баайа ааларбын иһин булла. Биир монотонный үлэ олороҕун онно. Киһи онно толкуйдуур, былаанныыр. Онно онтон киһим да дуоһуйар. Оттон бу хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгар дьиэ кэргэнэ, чугас дьоно өйөбүллэрэ оттон хаамай тирэх буолар буоллаҕа дии. Онон дьиэ кэргэниҥ туһунан биһиэхэ кэпсииргэр. Сөп дьиэ кэргэним тапталлаах кэргэним Карсанаева Антонина Афанасьевна диэн этэ, билин Заволжская буоллаа дии. Онтон үс оҕолоохпун. Улахан кыыһым 11 быйыл бүтэрэр, улуустааҕы гимназия үөрэнэр. Уолум алтыс кылаас, спортивнай школа-интернакка үөрэнэр. Онно кырабыт кыыс Чөрпүтааҕы средняя школа төрдүс кылаас. Быйыл эмиэ бүтэриэхтээх. Онтон ханна кэлэрэ биллибэт. Улахан кыыс даҕаны онно кыра кыыс иккиэн уруһуйдууллар. Онно манна ити кыра поделкалары, уруһуйдары постоянно оҥороллор. Манна бэйэлэрэ кыратык эмиэ кыратык бэриллии буолаҕыттан. Ытанара ийэтин да өттүттэн эмиэ уруһуйдьуттар бааллар. Ол иһин маннык кырааскаҕа, кыра маннык оҥоһуктары оҥорорго иһин туохтаахтар. Өҥү араараллар үчүгэйдик. Сөбөт уол спортивный школа үөрэнэр быһыытынан дьарыктанар, эрчиллэр, сүүрүүгэ отделение сылдьар. Онтон бу төрүттэргитигэр игин бу маннык уустар игин бааллар ду? Онтон төрүттэрбэр миэхэ эһэм быраата быһах ууһа эмиэ. Ол иһин ол аата баахы уус этэн турар суолун аһаҕас диэн. Хаҥаттаан аһалларын аатылах диэн, эйиэхэ уже төрүттэрин арыйамман тураллар диэн. Бу арый атын хүгэ бар. Бу толору тимир хүгэһэ. Бу охсуллан оҥорбута, оҥорбутум оттон бэйэм. Бу КАМАЗ рессоратын таптайан оҥоһуллубута. Онтон бу угун эмиэ илиибитинэн таптайан токурутан түмүт турбанан оҥорбуппут. Ол иһин бу үйэлээх үгэ диэн буолар да. Цельнометаллическай диэн нууччалыы эттэххэ, ньыгыл тимиринэн оттон ньыгыл буолуо да. Толору тимиринэн оҥоһуллар. Кини бу мас тимир мас курдук туллаалыахтаах, тостон хаалыахтаах. Наадалаах кэмҥэ хүгэн арыннык булааччы. Ол иһин бу арыйатын оҕус көрүүнэн оҕорбутум. Боробалаан ыттым бу. Илии боробалаан көрбүтүм. Онтон бу толору таптайыылаах үгэни оччоҕуна заказка атыыга таһара иликкин да эбэтэр бааллар дуо? Аҕыйах атыыга барбыта. Үс атыыга барбыта. Бу аны бэйэбэр хаалларбытым. Бу бэйэ таптайыытын төһө өр оҥороҕуну холобура? Онтон бу бастакы оҥоһуум буолан иһин өр оҥорбутум. Молотка онно илиинэн пневмомолот онно илии күүһүнэн. Бу мантыгын тардан, быһыытын биэрэн эмиэ иһин үлэлээх этэ. Там бастакы үлэм буолан булу. Холобура бу уус киһи олорон аата бу элбэҕи толкуйдуур игин диэтииччи бу маны оттон бу арааһа дьарыктыыр уолаттаргытыгар эмиэ үллэстэҥҥит бу эр киһи олоҕор суол маннык бэйэтин миэстэтэ толкуйа диэн эмиэ сүбэлэргин иин арааһа биэртэлиигит буолуо да хайдаҕай Онто ити биир педагог буллаам дии иитээччи буллаам дии биир үөрэтэ дьабыннар маннык кыныктааххыт маннык кыныктааххыт эр киһи буолан тураҥҥыт маны оҥоруохтааххыт, маны хатыахтааххыт диэн биир быһаарабын. Билиҥҥи оҕолорго өссө олох наада быһыылаах. Сөп, ол иһин тин биир өрүтэ такайа сылдьабын. Иһдьэ таһырдьа сылдьыыны, кэлиини-барыыны, сиэри-туому иһин биир тутарга үөрэнэбит. Ото мантан иһиэттэрэн бэйэҕит санааҕытыгар холобура дьэ билиҥҥи аныгы үйэҕэ эр киһи оруола диэн хайдаҕый? Билиҥҥи туохха олоххоттон эр киһи олоҕо туга иһин кыччаата дии. Наадата диэн буолар дуу, туһата диэн буолар дуу, кыччаабыт курдук көрөбүн. Дьахтар аймах бэйэлэрэ самодостаточнай буолаатыллар. Сөп. Онно эмиэ туспа эмиэ көрүүлэр бааллар. Оттон анаан улаханнык киэҥник көстүппэппин. Оттон уларыйан наада диэн буолар да. Уопсай көрүү, истии. Онно иитиигэ эр киһи кыттыһын наада. Оҕо иитиитигэр. Биир дьахтар этиитинэн барбакка эрэ, биир эр киһи, биир аҕа киһи биир этии бүтэһик этиилээх, тыллаах буолуон наада дии саныыбын. Мин эрдэ тигэ сылдьыбытым сөп. Чехолларын. Иннэлэ хабынан тигэр этим. Аны бу биилээх буолан быһан биэрет. Сөп. Ол иһин билим бу судургу оҕус суунна түргэн оҕус диэҥҥэ туохха көспүтүм. Заклепкаларга диэн көспүтүм да. Сөп. Бу пробойник диэн. Бэйэтэ охсон хайаҕас оҥоробут. Сөп. Кобурный винт диэн ааттыыллар. Нуччалар кинилэр. Онно бу туттаран биэбит. Эриллэн киирэр. Оннук туттаран уже көр бүттэ. Улахан үлэтэ манан бүтэр. Сөп, ону кыра аалыы, туох эрэ аалан хаалар. Оһуобай буолбут. Өссө арба охсон оҕорбут сүгэлэрбиттэн өссө толору охсуллуу сүгэлэр бааллар. Сөп. Ону бу иккини боробулаан оҥорбутум. Бу икки үгүн оҥорбутум. Бу кыра холобура туохха туттулларый бу? Бу мин боевой үгэлэргэ майгынатан оҥорбутум сөп. Бу скифтар, сакилар диэннэр би хака омугун төрдүлэрэ диэн бааллар. Скандинавтара. Олор боевой үгэлэргэ майгынатан оҥорбутум. Бу тэһэ охсуутун, барытын тардыытын барытын охсон оҥорбутум. Бэйэм оҕо эрдэхпиттэн манныктар боруобалаан көрүөхпүн баҕарар. Историяларын хаһан сүгэлэр үрэ үөрэтэн көрдөххүт дии? Үөрэтэн көрбүтүм. Бу маннык үгэлэр бааллар этэ диэн. Оттон бу кинигэлэри интернет ситимигэр эмиэ көрбүтүм. Ону манныктар бааллар этэ. Ону бу майгынатаммын оҥорбутум. Бүгүҥҥү күҥҥэ барыс биэриигэ ыалдьыт буолбуккар махтанабыт. Онон инники бэйэҕит туох былааннардааххытый, онтон сайдар, эбии өссө арынар. Сөп, оттон сайдар хаһан ба өссө күүскэ киһи айдыан баҕарар, өссө бэҕэһитиэн баҕарар. Онно мин билигин оттон бу туохпун база улаатыннарах баҕарабын. Туох гаражпын, мастерскойбун арый киэҥ-куоҥ гына, өссө эбии үлэлии үлэ таххар гына, уонна станоктар эбии ылынан өссө эбии тугу оҥорбут өссө эбии станоктары уонна эбии услуга өссө атын туораатын атыырга үөрэммит. Уонна соцконтракка дуу, туора граннарга кыттаммын эбии ылыныахпын баарам, көмө көмө оҥоруохпун баарам. Дьэ, инники былааннарын олоххо киирдиннэр, өссө даҕаны саҥа элбэх оҥоһуктары, элбэх саҥа бырайыактары. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ анаан дьоҕус дьарыктаах тимир ууһун, бары өттүнэн барытынан дэгиттэр талааннаах Денис Заболоцкай билиһиннэрдибит. Бу курдук сүрүн үлэ таһынан бириэмэ аттарынан сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанан эбии дохуот оҥостон үлэлээн-хамнаан элбэҕи ситиһиэххэ сөп. Бүгүҥҥү биэриибит бар дьоммутугар туһалаах буоллун, биэриини ыыттым Нарьяна Бурцева. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.